Hai semua, saya Esther. Dan saya Florence. Kamu sedang mendengar podcast santai kami hari ini. Terima kasih karena sudi meluangkan masa bersama kami. Kami buat podcast ini sebab kadang-kadang benda serius pun boleh dibicarakan secara santai. Betul kan? Betul, hari ini kami ingin berbual tentang satu isu yang besar, yaitu penebangan hutan. Tapi jangan risau, ini bukan ceramah. Kami cuma ingin berkongsi pendapat tentang isu ini. Jadi penebangan hutan ini memang banyak berlaku di Malaysia. Kita dapat lihat di negeri Kelantan, Pahang, dan Sabah. Di semua negeri ini pernah viral pasal isu ini. Kadang-kadang kita sendiri boleh nampak lori yang keluar masuk membawa kayu balak. Ya, semua ini adalah disebabkan untuk proyek pembangunan seperti highway, ladang sawit, dan perumahan. Tapi bila kita menebang pokok, kesannya itu bukan sedikit. Kesan paling jelas adalah banjir, seperti yang terjadi di Baling dan Hulu Langat pada tahun lepas. Lepas hutan gondol, air hujan tidak dapat diserap dan terus mengalir laju. Kampung tenggelam, orang akan kehilangan rumah mereka. Dan jangan lupa, hewan pun turut terjejas. Gajah masuk kampung, harimau sesat, disebabkan habitat di orang semakin kecil. Dan bila benda itu berlaku, orang akan menyalahkan hewan. Tetapi itu adalah salah manusia karena manusia yang memusnahkan habitat mereka. Betul? Sedih pula bila dengar orang asli terpaksa pindah. Sudah lama mereka menetap di sana, tiba-tiba tanah mereka diambil untuk pembangunan. Siapa mau membela mereka? Jadi di sini telah menimbulkan dilema. Kita ingin memajukan negara, kita juga ingin peluang pekerjaan, serta kita ingin menarik pelabur luar masuk ke dalam negara kita. Tetapi pada masa yang sama, kita sendiri yang telah merosakkan hutan kita. Betul? Macam mana mau seimbangkan? Kita perlukan duit, tetapi kita juga perlukan alam sekitar untuk hidup sehat. Hutan bukan sekadar pokok, ia adalah penapis udara, sumber air, dan tempat biodiversity. Yang paling sedih lagi, kadang-kadang keputusan besar ini dibuat oleh pihak atasan, tanpa mereka mendengar suara community tempatan. Mereka mungkin duduk di bandar dan disebabkan itu mereka tidak dapat lihat pokok ditebang. Dan bila bencana berlaku, orang biasa yang kena dahulu dan bukan orang yang buat keputusan itu. Adilkah begitu? Kita coba tengok dari sudut falsafah sedikit. Pertama, utilitarianisme. Senang cakap, apa tindakan yang beri kebaikan paling banyak untuk orang ramai? Jadi kalau tebang hutan, boleh bagi kerja, boleh jana ekonomi dan tolong orang ramai. Nampak oke kan begitu? Tapi kalau kesan dia adalah banjir besar, tanah runtuh, serta krisis air, itu semua dapat membahayakan lebih ramai orang juga. Jadi benda itu masih menguntungkankah? Di sini kita masuk pula dalam etika alam sekitar. Falsafah ini kata, alam ada nilai tersendiri. Bukan sebab ia berguna untuk manusia juga, tetapi ia wujud dan berhak dihormati. Pokok, hewan, dan sungai, semua itu ada hak untuk hidup. Kita sebagai manusia bukan pemilik bumi. Kita hanya menumpang sementara. Kita pikir macam nih, kalau rumah kita dibakar oleh orang lain yang mau senang, kita marahkah? Hutan ini pun rumah kepada makhluk lain. Isu penebangan hutan ini juga ada kaitan dengan SDG 13, yaitu tindakan terhadap perubahan iklim. Pokok bantu serap karbon dioksida. Lagi banyak pokok kita, lagi kuranglah kita punya gas rumah hijau dalam udara. Jadi bila pokok ditebang, karbon dioksida terus dilepaskan. Bayangkan kita membuka ekon kuat-kuat, tetapi pada masa yang sama kita buka tingkap seluas-luasnya. Itu sama saja kita buang tenaga serta buang duit. Sama seperti menebang hutan di masa dunia tengah panas. Kalau kita betul-betul mau selamatkan bumi, mau lawan perubahan iklim, kita tidak boleh abaikan hutan kita. Lepas kaji semua ini, saya rasa kesadaran itu sangat penting.
sebab perkara ini bukan jauh dari kita. Walaupun kita duduk di bandar, kita juga guna kertas, makan sawit dan pakai kayu, dan semua itu berasal dari hutan. Betul, dan saya pula rasa geram kadang-kadang. Kita tahu benda ini salah, tapi kenapa benda ini masih berlaku? Saya belajar yang tindakan kecil pun sangat penting, seperti mengurangkan plastik, menanam pokok, dan kita perlu menyokong NGO alam sekitar. Betul, dan jangan lupa untuk gunakan suara. Edukasi kawan-kawan kita atau kongsikan perkara ini di media sosial. Buat apa yang kita mampu. Betul? Bukan semua orang boleh pergi demo atau tulis petition, tetapi semua orang boleh buat pilihan, dan pilihan tersebut haruslah mempunyai impact. Oke, itu sahaja perbualan kami dalam podcast kali ini. Kalau kamu rasa hutan itu penting, tolong jangan berdiam diri. Kita semua perlu memainkan peranan kita masing-masing. Ingat, pokok tidak boleh bercakap, tapi kita boleh gunakan suara kita, gunakan akal dan gunakan hati kita demi bumi kita. Jumpa lagi, jangan lupa jaga alam sekitar. Bye.